Waduh, waduh. Wih, kagak apa-apa pintunya. Pintunya selamat, pala lu nih. Wih, kok pala pengki? Pala papi lah. Iya, pala papi jadi salah deh tuh. Ah. Kenal sama orang yang dicari Mas Birto. Boleh tahu siapa, Mas? Oh, sebentar Mas, saya liatin dulu orangnya. Fotonya ya. Nah, ini Mas orangnya. Dia ini Mas, calon istri saya. Walah. Loh, Mas kenal? Enggak. Oh, saya cuman kagum, Mas. Ini cantik banget loh. Wah, kok ya ini koyo ngene ya. Rambutnya dawa, alisnya ngelengkung, pipinya mulus. Masya Allah. Mau jalan nggak Mas? Kalau nggak jalan saya turun. Ini mau ngopi. Jangan masuk, jangan masuk. Iya, Tante jangan masuk ya. Eh, alang biung, kalian kepriwe sih? Orang yang mau masuk kamar-kamar sendiri, kamarnya yang dewek, masa dilarang-larang? Ih, karena ada ini soalnya ada hewan tikus. Ah, bener. Di dalam ada tikus. Jadi jangan masuk. Ih, papi, kagak kreatif nih. Fotokopi pakai mulu. Masa mesti gua bilang apa? Di dalam ada gajah, gitu. Ih, jangan. Susi, maaf. Susi nggak bisa masuk kamar dulu. Karena di dalam ada tikus. Tikusnya gede banget. Sampai gajah aja kalah gede sama tikus. Iya. Alah, pokoknya orang di tikus. Ih, Iya, emang lu nggak takut tikus. Tapi tikusnya takut main lu. Tuh, gimana nanti keluarga tikus? ih, langsung bu, pokoknya mau masuk, awas, minggir. Aduh. Tulangnya gemuk dah. Papi, gawat nih. Amsong dah kita dah. Masuk, Bi. Pengki. Aduh, Pengki, papi. Aduh. Ih, mama sih, ngapa sih pada melu-melu mlebu ning kamar inyong? Oh. Gue cuma mau mastiin doang. Di sini masih ada tikusnya nggak? Iya, Pengki sama papi mau jagain doang. Lah inyong bilangin, inyong gue nggak takut sama tikus. Awas minggir. Inyong mau ambil tas kok. Jangan buka itu. Jangan sampai. Oh. Loh. Kok atas ya kepriwe mama saya? Seret. Makanya jangan dibuka. Nah. Ngapa kie? Kie kaos kakinya siapa, Prengki? Terus kaki punya Pengki. Kenapa bisa di kamar Inyong? Oh, ini. Inyong mau ambil tas. Aduh, tuh kos kaki PTPA sih. TPA, kos kaki. Minggir. Alang biung. Terus pada ngapain masih di sini? Inyong mau ganti baju. Mau lihat? Kali aja dalam ada tikusnya. Ayo udah. Aduh, capek pisan euy. Hah. Besok-besok mah cari rumah teh dekat kelurahan ah. Biar kalau ada apa-apa langsung dekat. Bu. Aduh, Cek. Allahu Akbar. Pak RT. Kebetulan, Mas. Aduh, kebetulan pisan euy. Pak RT mau ngapain? Aduh, Mas, saya teh dari kelurahan euy, jalan kaki, capek pisan euy, pegel. Makanya saya teh mau masuk ke dalam. Siapa tahu di dalam teh adem. Maaf Pak, nggak bisa. Loh, masa nggak bisa bukain kuncinya? Aneh. Kalau buka kunci bisa, cuman Pak RT nggak bisa masuk. Aduh, atuh tolonglah Mas. Saya teh kan pejabat RT 2 periode di sini teh Mas. Masa jalan kaki Mas, capek aduh. Pak, bukannya nggak mau nolong Pak RT 2 periode, cuman ada penumpang saya tuh. Loh, Mas, nggak apa-apa. Suruh masuk aja. Kasihan itu kepanasan. Tuh, penumpangnya juga baik, Mas. Ah, sok kumaha ya wae. Terima kasih ya, Pak. Iya. Ya udah, Pak RT. Masuk, masuk, Pak. Masuk ya. Iya. Aduh, Pak RT. Ampun ya, An. Aduh. Lu ngapain sih mondar mandir? Papi yang ngapain yang mundur mandir? Gue lagi bingung nih, bingung. Iya, kok cewek itu nggak ada di kamar? Emang lu bawa kemana sih tadi? Beneran, Pi. Pengki masukin ke kamar ini kok. Waduh, jangan-jangan tuh. Ah, bukan orang, berarti kuntilanak, kuntilanak dong, Pi. Ya bisa jadi. Buktinya di kamar nggak ada. Aduh, kuntilanak serem dong, Pi. Aduh. Aduh. Wah, Pi. Ini Aduh. orangnya. Neng, dari mana sih? Dari toilet. Maaf ya, Mas. Saya nggak minta izin dulu. Abis, aduh, mus banget. Maaf ya, Mas. Iya, nggak apa-apa. Dari toilet. Untung nggak ketahuan. Emang ketahuan kenapa, Mas? Maksudnya ketahuan kalau ada Neng dalam. Takutnya kan kita berdua main buka aja. Neng lagi koprol di dalamnya. Gitu. Ya udah kalau gitu, saya masuk lagi ke kamar ya. Iya. Iya. Oh, waduh. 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 Pi, kagak apa-apa pintunya. Pintunya selamat, pala lu nih. Wih, kok pala Pengki? Pala papi lah. Iya, pala papi jadi salah deh tuh. Ah. Loh, Pak, kok kita berhenti di sini? Wah, gini Mas, mending kita tanya sama yang punya warung. Nih, nah yang punya warung ini namanya Mbak Cupi. Siapa tahu orang yang Mas cari pernah belanja di tempatnya Mbak Cupi. Oh iya, betul juga ya Pak. Ah, kalau begitu, ya sudah tuh kita nanya saja ke Neng Cupi. Sekalian kita ngopi. Bener Mas, sekalian saya istirahat Mas. Ya Yuk. sudah, ayo Pak. Ngeten pun. Halus eh. Itu siapa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pak RT. Pak RT, kirain tuh tadi sendirian, ada Mas The Boy juga. Ada lagi satu orang, tapi kita nggak tahu siapa orang ini. Nah, kebetulan ada Neng Cupi sama kalian berdua. Saya mau tanya-tanya nih. Mas, ayo silakan tanya Mas. Mang Pak RT, tanya-tanya apa? Kayak gimana? Kayak mana rupanya? Tanya-tanya kalau aku masih jomblo apa nggak? Abang Pak RT kan tahu kalau aku sudah bersuami sama si Abang Imut Bukan besar. hanya itu, Sarkoneng. Ayo, ayo, wah, kamu mah. Mbak Neneng, Mbak Cupi sama Mas Adit. Mas Adit. Ini penumpang taksi online saya. Sekarang saya supir taksi online. Benar apa yang dikatakan Pak RT? Dia mau nanya. Silakan Mas, nanya. Ada yang pernah lihat orang ini? Ada yang kenal? Belum tahu sih. Namanya dia itu Ratna. Besok itu harusnya kita menikah. Tapi dia kabur dari rumah tanpa pamit. Wah, cerita Anda sungguh mengharukan. Ini bisa menjadi ide cerita untuk saya. Seorang laki-laki yang ditinggal kabur oleh sang wanita. Jadi begini, saya meminta tolong sama Mas dengan Mbak. Kalau semisal ada yang bisa menemukan calon istri saya si Ratna ini, akan saya kasih hadiah imbalan. Uang tunai sebesar 1 juta rupiah. Allah, itu baru mantap. Jadikan kita semua ini kan jadi semangat untuk mencari si Ratna itu. Franky, Mama Se, Inyong berangkat dulu ya. Sebentar doang, ajak kangen karo Nyong. Siapa yang mau ngangenin dia? Ya, Asus. Ya wis, Nyong berangkat dulu ya. Franky, kamu jaga diri baik-baik di rumah sama Papine ya. Dadah. Iya, Tang Sus, hati-hati ya. Ih, Bang. Helm Nyong mana? Bisa juga dia naik motor ya. Ya kita taunya kan dia suka naik Belum, kebo aja. belum. Pegangan pinggang.